pakiramdam. Iti metung ya mung aral, lalung-lalu na kekong anak a mag-aral. Ikami namang pengari, sugud king kapanintunan, agyang manutang kaming five six, e ra ku patuknang. Nya sana anak dapat yung isipan, ibili king buntuk kekong pamag-aral, malunas ku sana karing pengari yung mangasakitan. Agyaru kung manutang lang takalanan, e ra ku buring tuknang pang mag-aral, nya sana anak dapat yung isipan ing kasakitan. Keta naman pu kekami, atin kung kasiping bale, atin yang anak papag-aral neng masalese. Agyaru kung manutang ya iti, e ne buring tuknang keng klasi, uling kayaru ku milyari, alang suerte. Misan a aldo ing kayang tatang, munta ya sana king kayang pag-obran, akit ne ing anak nang papag-aral kareng beer house naman. Iti agad-agad neng pepaulyan, ing ka-table na tinuki ya naman, karas na bale ing kayang inang meyatake ne man. O yan ing kakung pakisabi, lalu na kekong anak ini, yang atin ya pang gatas labi, malsinta ne. Nya sana anak dapat yung isipan, ibili king buntuk kekong pamag-aral, nung sakaling mabiasa ku man, ikong makinabang. Nya sana anak dapat yung isipan, payarian yu pa ing kekong pamag-aral, bayu ku magbili keng bage yan katahimikan.